PRT-110 yeni tek katlı dahili tarafında printeri bulunan dokunmatik ekranlı 10 ülke para birimini sayan makinamız. Ekranımız dokunmatiktir. Aynı zamanda tuş takımımız da dokunmatiktir. Ekrana dokunuyoruz. Saydığı para birimleri toplamda 10 ülke para birimini karışık sayım yapar. Fakat tuş takımı kullanmamıza gerek yoktur. Cihazı oto moduna aldığımız zaman koyduğumuz parayı tanır ve sayacaktır. Türk lirası koyuyoruz. Saydığı paramızın tutarı ve adedi. Cihazda 3 sayımızı bulunmaktadır. 1000, 1200 ve 1500. Şu anda sayım yaptığımız 1200 hızıydı. Paramızı alıyoruz. Herhangi bir tuşa basmıyoruz. Euro koyuyoruz. Ekrana dokunduğumuz zaman şu şekilde saydığımız parayı size rapor olarak da gösterebilir cihazımız. Print tuşuna bastığımız zaman saydığı paraları size bu şekilde hangi paradan kaç tane olduğunu cihazda bulunan dahili printer size yazdıracaktır. Eğer print tuşuna basılı tutarsanız bu sefer saydığı paraları seri numarasına kadar sizi çıkartacaktır cihaz. Yine herhangi bir tuş kullanmıyoruz. Dolar koyuyoruz. $6.325, 82 adet. 10 ülke para birimi sayan dokunmatik panelli ve dokunmatik ekranlı ve sınıfında bulunmayan tek katlı makinelerin hiçbirinde bulunmayan dahili printer özellikli seri numarasına kadar çıktı alabilen PRT-110 yeni modelimiz.